हेलो चिल्ड्रन, आइए स्टार्ट करते हैं काउंटिंग 1 to 10। 1 ONE 1 एक 1 tree 2 TWO 2 दो 1 2 cars 3 THREE 3 तीन 1 2 3 boys 4 FOUR 4 चार 1 2 3 4 girls 5 FIVE 5 पाँच 1 2 3 4 5 kitty 6 SIX 6 छः 1 2 3 4 5 6 flowers 7 SEVEN 7 सात 1 2 3 4 5 6 7 leaves 8 EIGHT 8 आठ 1 2 3 4 5 6 7 8 owls 9 NINE 9 no 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mangoes 10 TEN 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10